السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد العابدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para kèyaè, para alim, para ulama, para masyayikh, para pangasuh pondhuk pesantren, para pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong Al Ustadz Abdul Latif, salèrana sè molja Ketua Muslimat Al-Hikmah Nyai Hajjah Kamilah, ajunan sè molja segenap panitia penyelenggara peringatan Isra dan Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tadâ' sè bâdâ kabel, nèng. Nah, yâ dimma? Kamma nèka ghâ'-pegghâ' nèka. Para panitia. Tes, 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 tes. Para panitia penyelenggara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diprakarsai oleh Ikatan, ta' mènabi echo, ta' mènabi echo. Yang diprakarsai oleh Ikatan Pemuda Musalla Al-Ikhlas dan Jam'iyah Muslimat Al-Hikmah. Yang terhormat para, jhâ' thak-kothak polè, tè. Sè ghi' buru, sè ghi' buru, ghuru, sè ghi' buru, sè ghi' buru, jaman. Masa' teppa' ka engko' apes rè, kan? Pak, mon ghellâ' jâ. Para pejabat pemerintah, bro, jhâ' engko' yeho, ano, ngangghuy bhâsa Indonesia pola ngartè. Jangan pakai echo, Pak. Wahai operator, para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah, sè ampon aparèng nè'mat dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, utamanya pagi arè mangkèn. Èparèngè sèttong pastè dâri Allah sè luar biasa. Ponapa ma' saka'dinto? Ustadz Abdul Latif ka'dinto ngonjhâng dân kaulâ ampon cokop abit, kèng èpaènga' korang samènggu. Biyasana mènabi ngonjhâng abit, maènga'en korang satengnga bulân. Jhâ' bâdâ tangghâl sala, ka'dinto bisa kennèng pateppa'. Ternyata ka'dinto para rabu pas kalèp tangghâl, rencana ka'dinto tangghâl sè èpondhut sareng Ustadz Abdul Latif bâri'. Kèng dân kaulâ ta' bisa mènabi bâri', dân kaulâ bisana arè samangkèn. Bâri' ka'dinto ba'da dhuhur. Can akal, ka'dinto ampon musibah, la ngèrset saarè polana banner yang beredar bâri'. Can akal. Tapè mon tolos bâri', insyaallah. Terro taowa makè ka tokang sarangnga. Sanaosa Kè Fauzi sè negghu'â, insyaallah mabu' mon bâri'. Karna bâri' ka'dinto ternyata para rabu rata. Mènabi è Pamekasan sampè' kèlappa ka'dinto merrè ka masjid. Dhâddhi bânjir pajhât. Ka'dinto para rabu lastarèna ojhân ka'dinto bânnè lastarè. Èngghi sorè, pokol-pokol 5, 4.30. Jhâ' anu bârui makè berkat. Bân ternyata kennengnganna para rabu mabâ, insyaallah. Naser dâri attas. Ta' osa kemmè'è, bhunten. Alhamdulillah, mangkana para rabu, mènabi bâdâ pa-ponapa, jhâ' sampè' suudzon ka Allah. Ternyata kita dipilihkan satu waktu yang lebih baik. Dhâddhi mungkin panèka sè wali Tad Abdul Latif bân Kè Fauzi. Dhâddhi yèrset, ghulâ la ro'-noro' bhâi. Para rabu, mangkèn panèka acara milad. Hari ulang tahun sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto aghâdhuwân sèttong kolom, sèttong jam'iyah, nyamana Jam'iyah Muslimat Al-Hikmah, sè kagiyatanèpon èpabâdâ bân-sabbhân samènggu sakalèyan. Tapè juga, alhamdulillah, Musholla Al-Ikhlas ka'dinto andi' sèttong komunitas pemuda, sè ka'dimma trè-santrè sè ampon alumni atau para remaja di sekitar Musholla Al-Ikhlas, ka'dinto molaè ampon berkreasi, kreasi bhâghus, mabâdâ sèttong pangajiân sè alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah, kennengnganna korang. Mon parlo, insyaallah makè berkaddhâ korang. Alhamdulillah, para rabu nyo'ona sapora sè sobung bâtessa kadâ' bu'-nyai-bu'-nyai, ghellâ' ampon èsadhiyâ'aghi tempat bân bal-hambal sè lembu', ternyata èsadhiyâ'in, ternyata sè ngangghuy kèyaè. Tèngghâl ta' ponapa, pajhât la kèyaè, osa bâdâ è attasna bu'-nyai. Pon. Para rabu, samangkèn ka'dinto istilana peringatan Rajabiyah. Bulân Rejjeb, bulân kaulâ bân ajunan arè mangkèn ka'dinto, bulân mangkèn ka'dinto berarti sudah persiapan secara mental menghadapi bulan Ramadan. Saèngghâ nèng è dhâlem bânnya'-bânnya' kètab èsebbhuttaghi bâdâ sèttong makalah, Rejjeb ka'dinto jâèpon Syahruz Zar'i, bulân men-namen amal. Èngghi? Mènabi bulân Sya'ban èsebbhut Syahrus Saqyi, bulân nyèram amal. Bulân Ramadan ghu'-lagghu' èsebbhut Syahrul Hasad, èngghi ka'dinto bulân panèn amal. Kenapa startnya harus dari bulan Rajab? Karena bulan Ramadan ka'dinto bulan yang penuh dengan ghânjhârân pelipatgandaan. Dhâddhi berarti kaulâ bân ajunan secara mental harus dipersiapkan 3 bulân sabellumma, 3 bulân dâpa'. Yap-siyap kaangghuy lebur ibadah, sehingga bulân Ramadan can rèng Jhâbâ pas kulino, la biyasa. Conto, nga' ri'-bâri'na sampèyan bulân Rejjeb lantang-ngantang molè apowasa sunnah, èngghi? Asyhuril Hurum, Asyhuril Hurum apowasa sunnah. Tèngghâl makè can grup-grup sebelah. Ya, kan bâdâ grup sebelah keluar. Enjâ'ân mon bulân Rejjeb panèka tidak ada puasa khusus. Tèngghâl ghulâ bân sampèyan mon tadâ' puasa khusus, mondhut nèng hadis bahwa bâdâ bulan-bulan mulia yang kita disunnahkan bulan, è bulan ka'dinto apowasa. Termasuk salah sèttong Rejjeb. Jadi mereka itu yang ndak mau adalah mengkhususkan Rajab. Tapi kalau hadis secara umum yang menjelaskan bahwa puasa di bulan mulia, ada. Tapi kalau khusus Rajab, kata mereka, tidak ada. Menurut kita, ada, walaupun hadisnya dhaif, karena kita ghi' kasokan mondhut hadis dhaif, tapè yang berkenaan dengan fadhailul a'mal, keutamaan-keutamaan amal. Ya beda lah, la ta' osa bâca-bâca. Sè penting nèka, cari titik temunya. Torè ngajhi ghâllu. Cari titik temunya. Apa titik temunya? Sè penting bânnè apowasa nèng arè-arè sè haram apowasa. Sudah selesai. Bhender. Mon powasa Rejjeb panèka pajhât sala, padâ remma sè apowasa sataon bhenteng. Ayo. Mon kèng Mbah Manèna du maghridu. Sajjhâ'èpon ulama apowasa sataon bhenteng ka'dinto makro. Oke, secara umum makro, karena khawatir memberatkan. Tapi sebagian sahabat melakukan. Termasuk Sayyidina Abdullah ibni Amrin, beliau ka'dinto bân arè apowasa, lem-malem ka'dinto ta' tèdung maos Qur'an khatam, sèyang apowasa. Ya, mon sahabat ngalakonè, masa' ghulâ bân sampèyan rèng bârândhuwân ka'dinto pas ngarammaghi, ya? Ta' kèng teppa' ka manossa pappa'an ta' kaè nyama. Sajjhâ'èpon Kè Sattar lambâ' almarhum, pas salèpan dimma rèto, kan nèko, wah. Berarti salèpan nèng parempatan otabâ partellon bârândhuwân. Èngghi, Ma', èngghi? Cari titik temunya. Kita jangan pernah antipati terhadap perbedaan, tapi perbedaan jangan diperuncing, carilah sisi persamaannya. Okelah, kita beda paham. Kalau kita bahwa puasa Rajab, oke, harus kita lakukan. Dan bahkan kita anjurkan ka trè-santrè, mon è lambâ' kan bâdâ èngghi, Kèyaè. Èngghi, bilâ è compo' ka'dinto mènabi dhimèn, bilâ tangghâl 1 adâ' dâpor mokka'. Mènabi Kè Maimun Zubair pakonna dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Ènto mènabi Kè Maimun Zubair. Orèng jhât-pajhât la walina Allah, bânnè ghun alèm tapè allamah, karangnga kètab luar biasa. Ta' osa wet-ruwet sampèyan mon terro onènga kadhi ponapa pangkaddhâ Kè Maimun Zubair. Abâs santrèna. Sèra? Gus Baha. Ta' la palengngen. Santrèna Gus Baha karo, paghâdhâ' remma kèyaèna, kan sanèka para rabu. Èngghi napa bhunten? Jadi Gus Baha Nur Salim mangkèn yang menjadi intelektual muda Islam, cendekiawan muda Islam, alèm, allamah, sampè' mangkèn artis ngajhi. Engko' ta' rèng ghun rèng dinna'. Rèng bârândhuwân sè ngajhi, ta' sampè' ka artis roja. Èngghi, artis ngajhi. Orèng kafir, ghellâ' non, orèng kafir. Nèng ka'issa, nèng komentar-komentar bilâ kalowar, nèng è Facebook, rèng kafir. "Saya walaupun orang yang bukan Islam, tapi saya senang kepada ceramah beliau." Mara? Mon ghulâ sè senneng ghi' embiyan, ghun jhâ' rèng ghuru ta' kèra ngartè ka bhâsa ghulâ. Bhâsa ghulâ nèka kan bhâsa Inggris Tèmor. Jhâ' ghellâ' dhâ-padhâ. Bhâsa Madhurâ, nèng ghi? Èngghi. Jadi, Kè Maimun Zubair menganjurkan ka santrè dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Pas ghi' bâdâ hadis sè biyasa èbâca mon khotib-khotib maos khotbah mon bulân Rejjeb. Pas ghi' bâdâ kegiatan, satu peristiwa istimewa. "Inna fi Rajaba lailatan, ajrul amili fiha ka ajril mujahidi fi sabilillah. Ala wa hiya lailatus sabi' wal isyrina minhu." Pada bulan Rajab itu ada satu malam yang bila mana malam itu kita beribadah, itu akan diberi pahala orang yang berjuang aperrang è jhâlân Allah. Malem napa? Malem tangghâl 27. Nah, dhâddhi malem tangghâl 27, lakèna jhâ' ro-kèro ghâllu, Bu'. Ngoca' sampèyan, "Istirahat lu, Mas. Torè adzikir," sanèka. Èngghi? Torè awirid. Nèka padâ bân aperrang è jhâlân Allah. Iyâ, kèng mon sè lakè' pas ngoca', "Jhâ' rèng rèya padâ bân matè'è rèng kafir," iyâ la bâgi. Iyâ kan padâ aperrang nyamana. Tes, tes. Dhâddhi para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, pon, sip, sip, Ka', coba polè. Dhâddhi dân kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto para rabu mènabi teppa' ka, bâdâ apa nèr, ya? Wah, posang kok. Dhâddhi para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto è bulân Rejjeb, alhamdulillah, arè samangkèn èpabisa ngalakonè ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah aropa pangajiân. Bila Rajab mempunyai nilai istimewa, maka tentunya beribadah di bulan Rajab juga punya nilai istimewa. Jelas ghi, Pak, ghi? Sya'ban, Ramadan, nèka jelas punya nilai istimewa. Napa polè mangkèn pajhât Jum'at panèka mon khusus ka rèng bârâinduwân poko'. Kalakowan libur. Bagian kang-nokang libur. Sè abâi-ghâbâi binè'an apa jâ? Nang-ghinang libur. Kan èngghi kan? Dhâddhi pèkkèran ka'dinto para rabu ta' patè terganggu. Bagian lakè'an sè asoladhâ Jum'at, insyaallah ghi' notot, dhu jâ' ghi' kol 9, dhu jâ' biyasa sampèyan 11.30. Jâ' biyasa ngala' Jum'at plus sampèyan. Oh, tennang, mangkana ghu-ghâghu mayu nyerraè sè bâri', sè ojhân, sè kopor. Dhâddhi para rabu berarti kaulâ bân sampèyan punya nilai istimewa. È bulân Rajab panèka pacè' rajâna sokkor. Alhamdulillah. Napa polè binè'an? Kèng kaulâ ghellâ' non. Mon bâdâ jam'iyah muslimat, nèka kaprana, kaulâ polana la pangalaman. Polana la pangalaman. Muslimat nèka biyasana anggotana jâ' la 100, ompama. Aro mon rutinna sè hadir 60. Neng, neng, neng. Jâ' ngarènger, jâ' ngarènger. Sè hadir, mon bâdâ pangajiân, pas ghi' èberri' seragam, sè hadir tos 50. Kapra rè la. Bhender. Dhâng-kadhâng bâgi èra-toraè sapa sè morok. Mon sè morok rèng katello, paèkala cok-cocokanna. Bâgina anu satèya, entar. Sala bâgina rèya, ta' entar. Sanèka. Bhender, bhender, bhender. Aro jâ' ghellâ' makè empèyan sanèka kèya. Satèya sapa sè ngèssè pangajiân rèya? Mayu. Satèya, la. Tak boleh begitu. Kèyaè sè ra asaos hadissa pagghun sombherra dhâri Kanjeng Nabi. Qur'anna pagghun sombherra dhâri Allah. Jhâ' ngolatè pasèra sè morok, pèrengngaghi napa sè èkadhâbu. Apa mon pas ngolatè pasèra sè morok, terap. Pas nèng kèyaè rèya. Ta' lebur la. Leburan sè rowa ghi'. Apa èkèrèken artis apa? Kèyaè nèka bânnè artis, kèyaè nèka nerrossaghi ponapa sè èlampa'aghi sareng Kanjeng Nabi, jhâk-ngajhâk ommat. Nèka para rabu nèka kèyaè. Mangkana sampèyan selaku mustami'in wal mustami'at, maka tadâ' polè ngèrèng. Oh, iyâ, polè. Ngèrèng. Panjhennengngan ka'dinto beri roko'. Beri roko'. Ngèrèng para rabu dân kaulâ bân panjhennengngan laksana'aghi ponapa sè dhâddhi nilai kabhâghusân, malar moghâ èparèngana kowat alako bhâghus. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ ta' mator Rajab ghâllu, matora kompolan, ngghi. Saseragam, guys, lagi, anu, panitia, panitia. Oke. Wahai, si wahai. Wahai anggota pengajian Al-Hikmah. Muslimat, nèka kabbhi panèka, iyâ, dhigghâl pon sambi adhâ'âr, yu, ta' napa jâ'. Sambi ngakan pentol, wah. Ta' sadar jâ' èrasanè ngara. Aro, jâ', aro, ta' sadar jâ'. Tong jrukkongan sambi el-kaèlan. Duh, la. Lapar ngara. Wahai jam'iyah muslimat Al-Hikmah. Ghulâ matora bân muslimat-muslimat sè bâdâ nèka kan tantona bâdâ kompolna, ta' ghi? Muslimin. Dina kota empiyan ngampong nèka. Bâdâ, kala', tadâ', èdingngaghi. Sè pentèng la ghulâ mator ghâllu ka binè'an. Nèka mon teppa', Pak. Insyaallah empiyan ta' kèra asam lambung. Nèka mon teppa'. He, ini lagi. Nèka mon teppa', pas nèka sabbhâr. Lanjhâng omor, empiyan. Lanjhâng omor, empiyan. Asam lambung tadâ'. Emah ro tadâ'. Darah tinggi adâ'. Ta' osa ngènom amlodipin. Ta' osa ngakan samangka. Mangkana nèka ghâllu ghi' bâlâna. Tenang, Kak. Ayo, ko'-roko' ghâllu. Pak, Bapak. Hah? Bunyi sèra. Bulâ bunyi ghâllu kompolna mala pola. Paghi' sambi adâ'na. Para rabu, ngèrèng. Empiyan padâ sadhâjâna panèka, jam'iyah muslimat nèka mon terro lancara, mon terro istiqomah, tamennaghi niyat neng dâlem atè terro mateppa' abâ'. Lerres? La bisa, Kè Musleh, mon ghun mateppa' abâ', abâ' nèka neng è compo' la mateppa' dhibi'. Oke, ghulâ paham, tapi tidak semuanya. Karena ghulâ bân sampèyan ka'dinto mènabi ta' èjhâ'-tajhâ' kanca, ta' areng-bhâreng alako kabhâghusân bân ca'-bâca'an, malarat neng è compo' sè ca'-bâca'anna. Bhender? Dhâddhi, ghâruwa lambâ' Kanjeng Nabi, Pa', sè pas adhâbu, "Al mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum may yukhalil." Ghâruwa lambâ' la èkadhâbu bân Kanjeng Nabi. Al mar'u, dhinèng sèttong-sèttong manossa, ala dini khalilihi, bhâghus ta' bhâghussa apa can attas kancana, aghâmana kancana. Dhâddhi orèng nèka bhâghus ta' bhâghus noro' aghâmana kancana. Mon aghâmana kancana bhâghus, kancana sekken neggu' aghâma, makè abâ' noro' bhâghus kèya. Anèka, paham ngghi? "Falyanzur ahadukum may yukhalil." Maka sala sèttong dhâri bâ'na kabbhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, mon nyarèya kanca jhâ' bân-sarombân, abâs ghâllu sapa kancana jârèya. Kèng kaprana neng è Prenduwân. Prenduwân, tamaso' è Blumbungan. Kaprana, tamaso' è compo', tamaso' Musleh. Kaprana sè èkakanca ka'dinto bânnè urusan aghâma. Napa? Ngasèllaghi apa enjâ'? Hah? Betul? Ngasèllaghi napa bhunten? Artèna orèng rèkènèng talpè'è apa enjâ'? Dâ' iyâ, lo. Kan mangkana mon rèng soghi bânnya' tamoyya. Arowa nalpè'a kabbhi. Makè abhânta sala, atos-kalottos. Apor-calapor. Ta' tao ka parasaanna orèng, mon rèng soghi orèng pas ngoca', "Lerres, Ji, lerres, Ji." Bhender? Anjing. Jâ' bâ'ân sè tokang dâ' iyâ. "Lerres, Ji, lerres, Ji." Coba mon rèng ta' andi', makè abhânta bhender pas ngoca', "Jhâ' nya'-bânnya' bhânta, ra, Bu'." Oh, bhender, yâ, sè budi. Sè budi adalah ngoca' cermet, bhender. Dhâddhi sapanèka, bukan agama. Padahal, Bapak, Ibu, agama itu yang paling awet. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan ka'dinto adhâsar aghâma, Langgheng. Akabin bhâi mon adhâsar aghâma langgheng. Mon akabin nèka adhâsar fisik, ketampanan dan kecantikan, tabit. Kèro'. Kèro'. È bâdâ remma makè lè suntik ka botok, kèro'. Iyâ, mon parappa'na soghi, sala ta' andi' pèssè, ghâgghâr dinna'. Hah? Ghâgghâr. Lha iyâ. Kirut. Ghâgghâr. Iyâ, satèya ghi' tanyang. Tanyang polana omor. Tanyang polana andi' pèssè. Sènga' sè suntik èlongnga sè pas loncong dâ' iyâ rowa. Aro mon ta' andi' pèssè, ta' lebur. Acora' amor-amor para' leddhuwâ. Nyamanan sè dâ' iyâ rè rèng dhisa jhâ' la ta' andi' pèssè lentorot. La torot bâ'na. Dhu, la biyasa. Sè laèn panèka loncong kalowar, loncong ka dâlem la jhâi. Dâ' masalah. Dhu, apa ma' pot-rèpot? Hah? Maaf, dâ' iyâ bhâi la. Yang mau nikmati itu, yang mau menikmati adalah suami kita, bukan laki-laki lain. Betul? Apa? Binè ghulâ, enten saporan-saporan. Binè ghulâ ngoca', "Ghulâ ma' jhân lempo." La torot la. Lu jhâ' engko' lakèna. Ma' mèkkèr orèng, bâ. Èsto, tanya'aghi binè ghulâ. "Ghulâ, Mas, jhân anu." La torot. La dinah. Sè apolong engko' binè orèng. Wah, anu, anu, wah. Wah. Ghulâ mon èajhâk ka bârung, coba ka adâ' emma ngakan, pas ta' endâ'. Ma' ta' endâ' mon. Anu, ma' jhân, wah, la ngakanna mayu ka. Dua apa ya? Iyâ, bâdâ remma jhâ' rèng lempona rèng binè' rè salana rèng lakè'. Bâ ma' ngoca' salana rèng lakè'. Lu jhâ' rèng panoro' kabbhi bân-bân, ya. Abhujhâ' lambâ' langsing ghiyâ. Ya, satèya langsung, la. Ya, apa sih? Sudahlah, ta' usah, Mak. Duh, embiyan. Adiyet rasa ra ghâllu, ghering embiyan jhâ' la pola. Hi. Embiyan tèmbhâng diyet engko' apasa. Kèng mon apasa sunnat, arèng usa amit ka sè lakè'. Ella ra, la ta', aduh, ya. Ghulâ, maaf, ghi, ghulâ bânnè anu. Kèng prinsip ghulâ, napa jhâ' rèng sè nikmatna kita, sè ngabâs sè kita. Sè penting la, bilâ la mellèya kalambhi, iyâ, mon la jârèya, iyâ. Mon la jârèya, iyâ. Mon jârèya bâdâ remma, amon la marè makalowar tello'an. La ta' kèra pas cè' langsing è dinna' rè pagghun bâdâ lebbina. Bhender, bhender, Pak. Ghulâ mator nga' nèka malè ta' atokar embiyan. Wah, ma' dulu. Mo ma' dulu lempo dâ' iyâ. Ghellâ' non, coba embiyan pas nyarè polè, nyarè sè koro. Ghulâ ghu lempo kèya, wah. Ta' bisa, jâ. Bhender? Iyâ la, iyâ la, Bu, la, Allah la, mon jâ' la ta' bisa dâ' remma. Lu jâ' bâdâ orèng rè jât mon ta' ngakan cora' ghering, aro. Mon ta' mel-cemmel cora' ghering. Dimang ghering, la toron. La toron. Abi, abi. Sambin lancar rejekkèna mon binèna lempo. Allahumma sholli ala Muhammad. Tarèng nèka ghulâ bânnè nolongè sè lakè' mangkèn, mangkèn nolongè empèyan ghulâ. Arè kodhu seimbang rè, kè. Arè nyamana balance. Rèko engko' nolongè bâ'ân, bâ'ân sanèka nèka. Nyaman marèna molè wah ghu'-tegghu'. Pangoca' sè lakè', ngoca' sè lakè', lempo la lempo. Dhu, ta' osa kasor. Ente' dhunga ka bâ'ân. Orèng apa ta' pegghâ'. Diniyati untuk apa? Untuk mabhendher abâ'. "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu. Asyraqat nihayatuhu." Sapa-sapa orèng sè wal-awwal la bhâghus, insyaallah bhâkal ètotobhi bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng mon embiyan nèka jhât atèna nèka pajhât la nilainya tulus, atèna panèka luar biasa tulus, èsto. Mon èsto, insyaallah nyaman. Èngghi? Orèng nèka makè dâ' mabâdâ acara. Coba atèna patulus kabbhi, paèsto kabbhi, jhâ' du-ghâridhu sè tarètanan. Polana nyombhâng sakonè', nyombhâng rajâ, jhâ' du-ghâridhu. Bâssaghi makè acarana. Nyaman, sukses. Kèng mon è dâlem nyèbu arè, nyèbu neppa'. È dâlem dhi' tarètan pa'-empa'. La du maghâridhu. Pangoca', kaka' ghun matompes dhunnyana, tapè ta' nyombhâng. Bâssaghi acarana. Salbut pagghun. Salbut pagghun. Jhâ' pon Kè Marzuki Bârbâto, makè terbhângnga ta' patè amonyè. Èngghi, dhâbuna Kè Marzuki. Dhâbuna Kè Marzuki kènto. Kè Marzuki Jufri. Pondok pesantren, èngghi. Ya, Kè Marzuki, aèng pennai, aèng pennai. Ka'dinto adhâbu, "Ghu'-lagghu' mon ta' parcajâ dhikennaghi ko ka ghulâ. Ghu'-lagghu' mon ta' parcajâ dhikennaghi ko." Mon apidato abâssaghi. Mon bâdâ rèng cè' ta' andi'in ollèna jâ-ngajâ. Ghu' samakè apidato ghâdhiyâ colo'na nèko kalowar dhibi' anu. Sè èdhâbu kalowar dhibi' acora' kèng ta' lèbât akal. Makè terbhâng, kranang-kranang, tepung-tepung. Kèng congana, mon pas jhât pangajiân nèko pas ngonjhâng orèng bânnya', èko dhâbuna kèyaè. Ngonjhâng orèng bânnya', è dâlem ghâridhu, pas kèng jhât niyat angghâ' malè maghâwat, ta' monyè makè terbhâng, nah. Makè ghâdhiyâ apidato, ta' kalowar. Ongghuwân, nah, kan. Ghulâ bilâ lèbât anu apidato, ko' ngato nyalato jân ghulâ. Atanya ghulâ pastè pon. Ghi ka sadar, wuh, sè ta' akur, ko. Satarètan jhât tokar mon dulu, ghi, ko. Ka solè samènggu pon, ampon la ghâridhu ka sapara' buru, ghi. Oh, dâ' iyâ nyata. Artèna napa, Ma'? Halo. Orèng nèka mon tulus, atèna nèka mon èsto. Orèng laèn noro' èsto kèya. Betul? Ghulâ pernah tatemmo bân sèttong orèng. Nompa' sepeda motor, mon noro'an istighasah ka compo', ghulâ ghi' istighasah bân malem. Mangkèn kan bân malem Jumat istighasah. Nèka palèman kol 2. Jhâ' rèng kadhibi', "Pak, kok ndak takut sampean, Pak, sendirian, Pak?" "Ya, apa yang ditakutkan, Kiai?" "Loh, sampean kan sendirian." "Ya, ndak apa-apa lah, Yai. Saya yang penting hati saya tidak pernah berniat jahat kepada orang. Insya Allah saya dibantu." Iku. Tarè', tarè', mangkèn anu bi' ghulâ. Anu, mangkèn niyat anu ghi, bukka' ghi. Artèna embiyan bukka', ini kan bukka'. Mangkèn tadâ' nèng kètab kèng nèng lapangan begitu. Tarè'. Ca'-bâca'an panèka sè tadâ' sangghâroghina. Can rèng Madhurâ sangghâroghi. Sè tadâ' efek sampingnga makè embiyan maca'a 1 juta, 2 juta, 3 juta, bâca kor la kenceng. Malah embiyan moso ta' kèra bâdâ, justru orèng padâ èsto ka embiyan. Napa? Sholawat. Betul? Mon embiyan maca sholawat, èsto ka Kanjeng Nabi, embiyan èsto ka Kanjeng Nabi, ghulâ bân sampèyan aromasa, jhâ' abâ' kèng ollèna barokana nurra Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâna berangkat dâri nurra Ghustè Kanjeng Nabi. Palebur ghulâ bân sampèyan maos sholawat. Coba buktèyaghin. Abâ' nèka tulus, orèng ta' kèra ngamoso ghulâ bân sampèyan. Capè tapa oddhiyaghi sampèyan. Macem sampèyan tegghu sakèlan pabânnya'. Kan bâdâ mal-amalan tegghu sakèlan, tegghu bârâmpa dâ' iyâ ro. Hizib rèya, hizib rèya ghi. Kan bâdâ kan? Coba bâca. Jhâ' atoro', jhâ' atoro' bitongan. Dhâbuna kèyaè sènga', bâca bètto', bâca coba 40 tong, bâca sampè' 100 sampèyan. Bânnè jhân aman, yâ. So-moso ro jhân dâteng. Anapa? Karna khasiyatta pajhât anti moso. Khasiyatta mellè salamet dâri moso. Mon orèng tadâ' mosona, ghâbây apa maca rèya? Dhâddhi bâdâ dâteng moso. Paham, paham, paham? Jhân sarè moso. Pa' ngoca', engko' ma' cora' ma' ghâtel, ta' toman arassaè arè sakalè, kowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè sampèyan mon maca sholawat, ma', entar ka Prenduan aman, entar ka Jombang aman, sampèyan entar ka Kalimantan aman. Iyâ jhâ' la bhâreng bân nurra Nabi Muhammad. Sanèka maksod kaulâ. Dhâddhi sampèyan mon dâlem atèna la tulus, ta' amosowa bân orèng, la dinah pajhân orèng amoso ka abâ', insyaallah maghi orèng laèn sengka sè amoso bân sampèyan. Oh, dâ' iyâ, yâ. Ghulâ malan nabèna. Ayo, Pak, Bu. Dâ' iyâ, Bu, yâ, èdingngaghi, yâ. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi. Sampèyan la pacuriga malolo ka lakèna, lakèna sampèyan abinè duwâ'. Neng-neng, Pak, neng-neng, Pak. Ko' ma' curiga ka tang lakè. Acora' binè budi. Acora' binè budi. Pokok malolo, pon. Dâri atè sampèyan sanèka, cora' binè budi. Ta' bisa, jâ'. Pajhâlân apa ghâjâna laèn. Jâ' rèng la towa ma' ghi' dâ-ngodâ. Curiga, padahal lakèna jujur ta' abinè polè. Buktèyaghi sataon aghi' mon ta' abinè polè, koca'è Musleh. Anapa? Karena didorong. Didorong. Èsothok ngono. Iyâ, jâ' Allah dhibi' sè adhâbu, ma'. Apa dhâbuna Allah? "Ana inda dzanni abdi bi." Engko' noro'na apa can-sangka'anna tang kabulâ. Mon nyangka bhâghus, èberri'na bhâghus. Mon nyangka jhubâ', èberri'na jhubâ'. Mon empèyan la suudzon malolo, sè suudzon jârèya bâgi ka empèyan. Nah. Sih. La kennèng kancèng binèna empèyan. Iyâ, pokokna dâ' iyâ. Pagghun mennangan orèng sè bhâghus prasangka katèmbhâng jhubâ' prasangka. Positive thinking. Jangan negative thinking. Ta' lebur mon negative thinking. Kor la bâdâ orèng ngo'-morongo' pas ngoca', "Beccè' ngara ka engko'." Padahal lo kèng bârâmpan pelengngen. Bâdâ, kan? Aro mon èrot-torot, èrot-torot, beccè' ongghu, Pak. Bâdâ status è Facebook, pas ngoca', "Arè nyinggung engko' rè." Padahal kèng la nolès. Bâdâ status story nèng è WA, "Arè pagghun peggel ka engko'." Dhu, sapa jâ' ghi' ta' ètemmo? Bhender. Orèng dâ' iyâ rè nyamana manossa baperan, bawa perasaan. Jâ' sakejjhâ' baper, jâ' sakejjhâ' baper, jâ' sakejjhâ' baper. Mon baper bhâghus, yâ atorèn. Ngabâs rèng mèskèn, empèyan baper, pas èberri' pèssè. Kan bhâghus. Empèyan, Pak, mangghi'i janda, janda towa. Halo. Hei. Empèyan mon ngabâs janda towa, pas ternyata empèyan baper, bhâghus. Nèka, Ma', Bi', empèyan kabelli dhâ'ârân, Bi'. Mon sè ngodâ. Aro bânnè baper nèser. Merriyem mon dâ' iyâ, ron. Merriyem mon dâ' iyâ, ron. Kèng enten nèng ghulâ ta' mao cè'-mosoccè. Padâ kèya. Padâ kèng ollè nahan, Bi'. Nahan. Mon ghulâ enten ta' fèk-monafèk, Ka'. Ten, padâ ngabâs rèng binè' raddhin, yâ lebur padâ. Yâ bhâi ka binè, yâ, deh. Kor la padâ rèng binè' raddhin ka binè. Wah, apa, yâ? Mon ghun tao, wa' raddhin, wa' raddhin. Dhu arapa, yâ? Ghilâ, kok. Bârâs jârèya nyaman. Thank you, Ka'. Ma' orèng ghun man. Iyâ, mon terro biyasa. Nyamanna terro. Sè pentèng HP ta' tètè, yâ, Bib. Sè pentèng HP ta' tètè. Mangkana, Mas Tètè bân ka YouTuber jârèya. Jârèya ampo sep-nyelesep, ting-nyuting sè din-raddhin. Kèng ghulâ bân sampèyan ngastètè, lè. Empèyan nèka kadhâng wong ngoca', "Wah, orèng lakè' ngabâs anu." Iyâ, makè rèng binè' ngabâs rèng lakè'. Bhender? Apa rèng binè' ta' ollè, orèng lakè' ta' ollè ngabâs rèng binè'? Dhu jâ' rèng binè' padâ ngabâs rèng lakè'. Haramna sampèyan makè rèng ghântheng pagghun bâdâ kertèk lemmatèna. Apa adâ, dhu, dhu, adhu, jâ', dhu, dhu apa? Adhu. Iyâ, makè la ta' ngoca' cinta. Dhâng-kadhâng sampèyan atèna dhâng-kadhâng kan, dhâng-kadhâng kagum. Ro kagum ro mon èrot-torot. Bhender, bhender. Iyâ, dâ' iyâ. Ngomong canten ghulâ kenceng, ghulâ kenceng. Yah, pret. Iyâ, mon lo ngoca' enten, no, berarti padâ bân engko'. Bârâmma? Ghulâ ta' alabân ka moso, mon mosona rajâ'ân. Bilâ la moso rajâ'ân, gempal, mon norkop ghulâ pas pèpè'a, apa ngoca', "Ten ghulâ sabbhâr." Mellang jâ' tako'. Bhender, bhender. Mapadâ, Ka', artèna jâ' sakènga pas kertèk atè rè dhusa. Ko' acora' maso' naraka kadâ', ghi. Mapadâ bân bâ'ân. Padâ. Jhâ' rèng dhâng-ngadhâng abâ' arasanan orèng la matè. Bhender? Abâ' arasanan orèng la matè, ngoca' ghântheng, ngoca' raddhin, ngoca' la matè. Mbak, hah? Iyâ ngoca' kan? Iyâ kok. Kèng todus. Apa padâ todus, Nèng? Ya Allah. Padâ-padâ todus, Nèng. Mon bâdâ artis ghuru sampèyan, bâh, ghântheng, sè lakè'an mènta foto. Makè binè'an pangghâna lonja' terro afoto kèya. Padâ kèng todus bâdâ dinna' nyelledda' ya. Ta' iyâ, Bu? Apa iyâ, bhender? Iyâ. Dikaya-kaya rowa. Alhamdulillah, niyat pateppa' ghi. Nomer dua. Kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn ngajhi è bulân Rajab, kaulâ terro mator ka sampèyan. Nèka nè prinsip kaulâ nè. Nèka. Tegghu', ghi. Nabi Muhammad nèka è bulân Rajab èparèngè pangkat palèng tèngghi, dâ' tèngghiyân polè, pon. Marè, pon. Paripurna. Sabâb nabi laèn ta' èparèng nga' panèka. Nabi Mosa terro tapangghiyâ bân Allah ngolatna, ta' mampu. Nabi Ibrahim marè usul jhughân, ta' mampu. Nabi Muhammad ta' mènabi usul, èpanggil. Dhâddhi, kè, arèya nabin kaulâ bân sampèyan. Bânnè la. Sè laèn anyo'on, ta' mampu. Nabi Muhammad ta' anyo'on, ternyata èdhikanè bân mampu. Èkabâlâ maksodda? Malè paham sampèyan? Sanèka. Orèng nèka mon ra-sara ghâllu nabâng sèttong parkara, mon ra-sara ghâllu, kadhâng ta' èbâghi. Tapè dhâng-kadhâng mon jhâ' la dâpa' ka bâghi nèka la ta' santai, èberri' kadhâng. Paham? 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 Nabi Muhammad ta' santai bân jhâ' ta' andi' niyat terro tapangghiyâ bân Allah, pas ngoladhân Allah langsung. Kèng èbâghi, èparèngè, èdhikanè malah. Sè laèn para rabu terro tapangghiyâ, ausul sampè'. Ta' èparèngè. Dhâddhi napa? Ta' la-kala, ta' ra-mara orèng sè santai. Pasra'aghi ka Allah, èbâghi. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "At-ta'anni minallah wal ajala minasy syaitan." Ta' santai nèka lakona Allah, ru-ghâburu lakona syaitan. Sopir ghulâ sè sambi ghulâ mangkèn panèka panyopirra bânnè la. Anapa masa nèka? Ya jhâ' rèng jadwal ru-ghâburu. Ghulâ bâri' malem, bâri' malem-malem èngghi, bâri' malem-malem ngèssè pangajiân nèng daerah Bangkalan. È daerah perumahan Griya Utama. Nèng Bangkalan nèka ghulâ toron pokol 10.15, ghulâ buru preman 10.30, 10.30. Kol 2 ghulâ la bâdâ è Lecces, è masjid. Dâri Bangkalan ka Lecces. Para' sajhâm, sajhâm satengnga aku. Sopir ghulâ nè mon ètemmo ma' kaè nèng eddhâ bân bu' nyaè budi, èoros-toros. Bhender, ghi? Èngghi. Ghulâ maso' hotel è Jember pokol 2. Maaf, pokol sabârâ? Kol 2, ghulâ, bânnè, ghi. Kol 12 ghulâ ampon dâpa', dâri kol 10, kol 12 ghulâ ampon dâpa' Lecces, kol 2 ghulâ maso' hotel nèng Ambulu ampon. Sampè' kaka' ghulâ, "Abu, ètompa' dâremma jârèya?" Pajhât sanèka. Kèng ghellâ' non. Orèng santa' nèka dhâng-kadhâng kala ka orèng ta' santai, Pak. Bilâ la dâpa' ka lampu mèra, sasanta' pagghun sambu, ghi. Coba. Ghânèka para rabu, dâri Bangkalan sè sajhâm satengnga ka Lecces, pas dâri Lecces ka Ambulu Jember. Ambulu berarti Jember Selatan. Nèka kol 2, berarti nèng 2 jhâm. Berarti 3 jhâm satengnga ghulâ dâpa' ka Jember dâri Bangkalan. Santai. Kèng bilâ bâdâ lampu mèra, ya pagghun lampu kèya. Enjâ' sè santai. Ya, tatemmo polè. Dâpa' ka Kelaka, biyasana kan macet, ro. Kelaka, Pasar Tumpah, biyasana nèng Randu Agung bân laèn-laèn, Pasar Tumpah, macet polè, tatemmo bân sè santai. Iyâ. Sè santa' ro ngangso', sè santai man-nyaman, kèng dâpa'. Faham? Bahkan ada nabi yang minta untuk diperlihatkan zat Allah langsung, Tapè Allah adhâbu, "Lu, lu, abâs ghunong jârèya. Bâ'na mon ngabâs ghunong jârèya, peddhâng bân ghunong jârèya bâ'na èabâs parèna mampu bâ'na, mara engko'." Dhi-budhina Allah bertajalla, tajalli, mapeddhâng ka ghunong, ancor, Pa'. Samaput Nabi. Arè mon ru-ghuburu. Nabi Muhammad jârèya ta' mènta'an. Èpanggil, Pa'. Malaikat Jibril ta' mampu. Ngadhep Allah secara langsung ta' mampu. Tapè Nabi Muhammad yang dipersilahkan masuk. Ca'èpon ulama, na Malaikat Jibril nèko mon nyemma' bhâi katonon. Apa nèko maksudnya ghulâ nerrangaghi nèka? Embiyan nèko menghadapi seluruh apa saja, pangkat, derajat, kedudukan, apa bhâi. Tapè santai, jhâ' ru-ghuburu. Dhâbuna kèyaè dân ghulâ, "Jhâ' ta' santa' ma'lè ta' dhuli dâpa'." Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, jhâ' rèng bânnè, mon bânnè bâgi'na iyâ la ta' bisa ghi. Dan iyâ, iyâ, bâri', ra. Mon la bânnè bâgi'na bâri' kodhu satèya. Iyâ, kodhu satèya. Dhi-budhina alhamdulillah, sampornaan satèya tèmbhâng bâri'. Dâ' iyâ, ngghi. Polana pacaran, pas ta' dhâddhi, pas bunuh diri. Wah! Apa? Dhu ma' ta' karè. Aku ndak sanggup hidup tanpamu. Buanglah mantan ke tempatnya. Move on, move on. Move on. La, la, apa? Pon akhèrra pas akabin bân rèng laèn. Sè pacar akabin bân rèng laèn. Sampèyan pas akabin bân rèng laèn. Marè akabin ta' èkapolong tèdung pas ngoca', pas ngoca', "Sudahlah, tubuhku kau miliki, tapi hatiku tidak." Siah. Allah. Arè bânnya' sè pengalaman, berarti, ya. Iyâ, iyâ, iyâ. Yâ, ma' dâ' iyâ. Eh, ta' ollè. Mon ta' bâbâ. Ma' ngonjhâng mon ta' bâbâ, bân, Bu. Sampèyan bân ma' ngonjhâng kèyaè ta' tè bârâs, Bu. Madâlâ padâ-padâna. Jhâ' rèng pembahasan mi'ratan padâ-padâna. Lha arè rèng ta' bârâs nyaman, Bu. Sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ, sampèyan. Iyâ, jhâ' rèng engko' la jhâ' la ta' patè sèpa' kadhâriyâ ghi' la èonjhâng bhâi. Ngaraè ka lebur ghilâna ngara. Berarti mon orèng lebur ka kèyaè ghilâ nga' ghulâ, berarti makè penonton ghilâ'ân bân ghulâ. Oh, ghilâ kèng maso'. Ghilâ kèng maso' èko. Ta' lopot, yâ, Bu. Ma' marèngès kok ngèdingngaghi. Ghilâ kèng maso' èko. Yâ Allah. Dhu, èghâbây judul jiyâ marè bân akana. Arè YouTuber, yâ, enga' bân marè ta' rèng kalowar judul, Ghilâ kèng maso' èko. Oh, ceramana. Nyelodur, yâ. Yâ, tapè kan ghulâ maaf lho, Pak, ghi. Maaf, saporana ghi, ta' napa ghi? Ghulâ mon mator hadis pamahamna nga' nèka, hadis pamahamna nga' nèka. Tapè ghulâ tidak mengkaitkan bân kadhâddhiyân sè bâdâ è lapangan. Ngèdhem, yâ. Bhender? Tapè mon ghulâ menjelaskan bân kabâdâ'ân sè samangkèn, cocok ghellem matè. Arapa kok ma' abhânta sè lambâ' mon sè tètè' bahas sakalè? Jhâ' sampèyan bânnè odi' lambâ', odi' mangkèn. Bhender? Dulu, akon dulu malolo. Sè tètè' bahas sakalè. Bârâ. Mangkana nèka, Ma', mangkana, ghellâ' non. Al-Quran dan hadis itu harus dikaji sematang-matangnya, kaitkan dengan keadaan yang saat ini. Karena Islam itu selalu ajarannya sesuai dalam setiap perkembangan zaman, gitu loh. Pokokna jhâ' bhâi-ghâbâi. Sè penting bhender, sanèka lho. Yâ mon sala, jhâ' kala. Dhu ma' manossa ta' ollè sala. Jelas? Sekali lagi, berarti mon taè-santaè, insyaallah lebih selamat. Amin. Ma' dinah soghi taè-santaè. Pola mè' empèyan mangkèn ta' èparèngè soghi. Ana'na ghu'-lagghu' sè ngangkès. Amin, amin, amin. Ana'na ghu'-lagghu' sè ngangkès. Amin. Ghulâ bâri' Ollè artikel, bâdâ bu' towa, bu' sapa la nyamana, dâri Magelang. Nèka para rabu mondhuk burung gara-gara ta' andi' napa. Ta' andi' napa, Ma'? Lakèna pas matè. Andi' ana' mènabi ta' kalèp pa'-empa' ngara. Bâdâ sè mondhuk Magelang, bâdâ sè mondhuk Jogja, bâdâ sè mondhuk Banyuwangi. Nèka andi' panyakèt seksek bân andi' panyakèt kencing manis. Abiayaè pottrana sè pa'-empa' nèka la jâ-ngajâ. Sampè' pas ngoca' pottrana, "Dhigghâl, Mi, ghulâ ambuwâ, Bu', ghulâ ambuwâ. Ghulâ ta' mondhughâ, ghulâ ta' tèghâ ngabâssaghi sampèyan." "Jung, dinah, Na', kor la engko' la budhu. Mon bâ'ân dinah, jhâ' sampè' budhu. Engko' la dâ' remma'a bhâi, engko' rèya atoro' abiayana bâ'ân. Dinah ko' makè la kencing manis, matè ko' abiayaè bâ'ân dâ' masala." Apa yang terjadi? Nèng artikel nèka. Empa' dâri pottrana dhâddhi kèyaè, dhâddhi andi' pondhuk pesantren, bânnè kamanto kèyaè, pajhât la andi' pondhuk dhibi', santrèna nèka aratosan, bahkan bâdâ sè sampè' 1000. Dâri pottrana rèng ta' andi' napa, awam, budhu, mèskèn, kèng jâ-ngajâ abiayana pottrana. Berarti mon sanèka para rabu, adâ' bahasa, ghuru. Mon potor kabher, dhâddhi kabher. Mon potor bhârâso, dhâddhi bhârâso. Mon pottrana kèyaè, dhâddhi kèyaè. Mon bânnè rèng kèyaè, ta' kèra dhâddhi kèyaè. Adâ'. Kaulâ ta' nyonto'aghi laèn. Muslèh nè. Muslèh nè bânnè pottrana kèyaè. Bânnè. Empon kaulâ bânnè po' nyaè. Kèng ghi' èberri' kasempadhân. Dhâddhi, empèyan mon nyarè kèyaè sè bernasab, lopot empèyan, jhâ' entar ka kaulâ. Kaulâ nèka bânnè kèyaè nasab, tapè kèyaè nasib. Apa ko' ma' dus-todus? Ta' endâ' iyâ, ta' endâ' iyâ. Empèyan ma' ngoca', "Oh, berarti Kè Muslèh rè bânnè katoronan kèyaè." Yâ arapa? La jhâu-jhâu polè. Billahi ridha. Ndak masalah, ko' enjâ' tadâ' masalah. Dah, empèyan mon nabi kèng nyarèya kèyaè nasab, sè lopot ka kaulâ. Kaulâ pajhât la ngoca' mangkè ka wali santri. Empèyan mon mondhuk ka'dinto sènga', jhâ' ta-kasta. Kaulâ bânnè katoronan kèyaè. Kaulâ kèyaè nasib. Dhâddhi mon ètanya'aghi, "Ajunan bhâlâ bân ka'dissa'?" Bânnè, jhâ' ta' dibhâlâ ko'. Engko' tol-potol mangkat dâri Jember, pajhât bukan anak siapa-siapa. Jhât ana'na eppa'na Muslèh, ana'na embun Muslèh. Pangoca', "Ma' anu kassa', kèyaè kassa' ma' ngako dhu popo bân panjhennengngan." Iyâ, polana la satèya. Bilân sapa ngako ko'? Tadâ' iyâ. Enten kaulâ bânnè pottrana kèyaè. Bânnè katoronan bu' nyaè. Lopot, yâ. Nah, bânnè. Kaulâ nè kèyaè nasib, bânnè kèyaè nasab. Dhâddhi, mon ètanya'aghi, "Bânnè pasèra panjhennengngan, Kèyaè?" "Bânnè adâ' engko'." Asli la, kan. Kèng bhunten, eppa' kaulâ bânnè bhâjingan, embu' kaulâ bânnè bhâjingan. Yang pokokna rèng la bhâjâng, la dâ' iyâ marè, la, repot. Mawon, repot. Moma, bânnè pottrana kèyaè, empèyan ma' dhâddhi kèyaè. Iyâ, sapa sè nyoro? Dhâddhi kaulâ ngoca', "Ya sudahlah, contohnya ta' osa jâu-jâu. Muslèh sè èberri' kasempadhân bisa morok, bisa andi' pondhuk, bisa dhâddhi tokang pidato, dâri embu' sè ta' onèng napa, dâri eppa' sè sabiyasa." Dhâddhi eppa' embu' kaulâ nè manusia luar biasa, sala rèng lowar ghi' sabiyasa. Dhâddhi Muslèh nèka adalah, Muslèh nèka luar biasa, sala rèng lowar ghi' sabiyasa. Ya sudah. Kèng kaulâ bangga dengan ibu saya yang orang biasa-biasa, bukan bu nyai, bukan bu nyai pesantren, benar, apa saya bukan kiai pesantren. Saya bangga. Saya bangga. Kèng kaulâ, Ma', sala kaulâ orèng biyasa. Kaulâ mondhuk panèka mellas 10 taon kaulâ ta' èkèrèm. Ta' èkèrèm. Kèng kaulâ ghun terro abhuktèyaghiyâ, dhigghâl, Mè, ajunan ta' osa ngèrèm abdhina. Du'aaghin abdhina. Bân kaulâ bânnè rèng mèskèn. Emba ghulâ panèka soghina orèng, towan tana. Kèng anapa ghulâ matè èkèrèm? Abah bân ummi ghulâ apèsa. Apèsa, ummi ghulâ pottrana panèka bânnya' pas noro' ummi, single parent. Dâ' iyâ carètana. Ghulâ bungso, ta' la tao dhibi' bân mon bungso pagghun lapes, ta' mèlo irowa. Kaka' kuliah kabbhi, dhâddhi berhubung kuliah kabbhi, ghulâ pas apes sanèka. Kèng ghulâ ta' ngoca' apes, padâ bân bâri', bâri' apes polana mangkèn nèka, iyâ, ètunda ka samangkèn, ta' apes, iyâ buktèna. Ummi sèdhâ korang saarè, nèka pas neggu'i tanang ghulâ. "Ko' saporana, yâ, Na', ko' ta' bisa biayaè bâ'en." "Ampon, Mi, jhâ' sakèng abdhina ka'dinto èbiaya sareng ajunan, ta' kèra dhâddhi Musleh samangkèn. Abdhina pon cè' sakalangkongnga ka ajunan." Sèdhâ, Pa', kalagghuna, arè Jum'at. Sè adhâbu Kemmis, ghulâ, Pa', polè, Ma. Artèna napa? Torè sampèyan jangan putus asa. La ta' osa apandum kata carèta lambâ' rowa, yâ. Bânnè rèng, dhi'. Ghulâ sala orèng nong-nonto kalèthak, ana' bânnè pottrana kèyaè, la dâ' iyâ bhâi la. Sala mellèr ko'. Sampèyan la entar ka Jatisari, sapa nyama Musleh? Buh, mellèr. Mellèr. Congo' sampèyan bâdâ YouTube Muslim 88, haula ummi ghulâ. Ri'-bâri'na, haula ummi ghulâ. Ghulâ apidato. Ummi ghulâ sè èyaholè, ghulâ apidato. Penceramah kedua, Habib Alwi bin Abu Bakar Al-Muhdar. Èngghi. Ghânèka, congo', dâ' remma masa kecil ghulâ, ghulâ acarèta. Jhâ' rèng sè ngèdingngaghi rèng roma, sè pernah èla-salaè ghulâ kabbhi, ro. Bâdâ sè pernah èobbhâr ghudhângnga bi' ghulâ. Dhâddhi, èserser ghulâ, para èpendhongnga. Ternyata pas teppa' ka ghulâ, burung. Ma' burung. Dâ' rèng jhât la saktè ghi' kènè'. Jhât la saktè polè ghi' kènè'. Mangkana ghulâ la ngoca' ka binè ghulâ, "Bâ'na rè mengko' rè rogi. Ko' sala rèng ta' andi' apa? Bânnè pottrana kèyaè. Mon bâ'na kan pottrana kèyaè, can ghulâ. Iyâ la tèghâl la. Iyâ mayu." Dhâddhi mon ana' ghulâ ètanya'aghi katoronna kèyaè, bânnè katoronna kèyaè, mon dhâri ghulâ, mon dhâri binè, bâdâ. Iyâ la dinah ngala' dhâri binè, jhâ' ngala' dhâri engko'. Mon engko' jhât bânnè sapa-sapa. Dhâddhi, minta tolong ghulâ ka sampèyan, wahai rèng Prenduan, mayu bismillah. Pottrana sampèyan pamondhuk palem. Imam Ghazali, Hujjatul Islam, sèra abana, tokang sul sepatu. Alim luar biasa. Ya sudah. Ampon. Ngene kemae para. Berarti sampèyan andi' semangat polè ghi' mamondhuk pottrana ta' ghi? Mon dhi' bâri'na kan ghâgghâr atèna sampèyan. Duh, jhâ' engko' ghun tokang ghâbây nang-ghinang ompama. Oh, jhâ' engko' ghun tokang ghâbây tèker pas dhâddhi apa tang ana'? Jhâ' ngoca'an sapanèka. La uwè la ta' osa wet-ruwet. La ghâruwa, sè alumni Al-Amin. Orèng Kabeddi. Èngghi, sè mangkèn dhâddhi duta besar Tunisia, ko. Sèra. Jhâ' rèng-rèng tanè, majâng salapan. Mangkèn dhâddhi duta besar neng Tunisia, betul? Apa? Mana, mana. Sampèyan, nah, ta' osa mikir itu, dah. Mangkana, torè ghulâ bân sampèyan, jangan patah semangat. Nabi Muhammad, coba. Iyâ, mon Nabi Muhammad pajhât la pangkaddhâ molaè lambâ' ta' ghi. Katoronan orèng ghus-bhâghus ta' ghi. Nasab pajhât nasab bhâghus. Tapè kèngaè, Nabi Muhammad nèka ta' èpamangkat dhâri soghi, èpamangkat dhâri mèskèn, èpamangkat dhâri rèng seppo, duwâ'ân sobung omor, majhâdi'in jhughân tanoro, embana jhughân tanoro, apes can akal. Tapè ternyata molja yang terjadi. Begitu sebenarnya. Ta' santai, Bu. Empèyan pokon la anu, du'aaghi, yâ. Dhâr ghâmpang rejekkèna. Andi' pottra pètto' sampèyan malar moghâ bisa abiayaèn. Jhâ' putus asa. Bellum. Iyâ, Pak, andi' pottra 12. Yâ, mon binè'an kana'. Ko' polana pètto' bâdâ sè bellu', ausul. Mon bellu' kè, kowa. 12, 12. Bâdâ, bâdâ sè andi' ana' 12. Hah? Ko. Ko, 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 ko. Bân taon yâ, bân taon yâ. Tèngghâl makè mattowa ghulâ 14. 14 yâ. Pottrana mattowa kan 14. Kèng karè 10, pas bâdâ sè sèdhâ polè, pas karè sanga'. Bânnya', ghulâ tello'. Nèng tello'. Bâ, mangkè aghâbâyâ polè jâ' rèng la marè operasi tang binè. Ta' bisa, ampon. Ècapo' tumor sumsum tulang belakang, ta' bisa polè. Aosana tèng kompoy jâ, dè. Nambâi. Orèng lèbât tokarang. Biyasa, bân. Dhâriyâ, bân, kako, bân. Orèng lè ta' èpanyaman neng-neng. Oh, maghi apidato, bocor apor kok, Pak. Cabang-cabang deh. Ona-ona, mon bâ' binèn pon. Ta' lè rèpot kan ko'. Sèttong bhâi la, la jhâ' nya-bânnya'. Bâdâ sèttong pèkkèrra, ta' iyâ? Sia. Cocok mon ka binè'an. Pon, nomer tello' ghulâ mator ka sampèyan. Siap? Nambâi ghulâ siap? Nambâi bahan, bânnè nambâ napa. Nomer tello' ghulâ mator ka panjhennengngan. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èberri' sèttong, apa sih, pembelajaran secara tidak langsung biar ditiru oleh kita. Apa, Ki Musleh? Nabi itu èpanyèpper dâ' ka tempat-tempat nabi-nabi sebelumma. Betul? Arè Tursina nyamana Muhammad, iyâ. Bhender, ghi? Arè nyaman rèya Muhammad, arè nyaman rèya, arèya kennengnganna lahèr Isa Muhammad, ghi? Nah, pon. Dârengngaghi. Apa itu maksudnya? Sehebat-hebatnya pemimpin, secerdas-cerdasnya pemimpin, tidak akan pernah hebat dan sukses memimpin bilamana tidak belajar kepada sejarah pemimpin-pemimpin masa lalunya. Sehebat-hebatnya penceramah tidak akan pernah hebat dan sukses berceramah bilamana tidak pernah belajar kepada perjuangan penceramah sebelumnya. Sehebat-hebatnya pengasuh pesantren, terrossaghi dhibi' rè marèna, tidak akan pernah hebat jadi pengasuh pesantren bilamana tidak belajar kepada pengasuh-pengasuh pesantren sebelumnya. Dan lain sebagainya, contohaghi dhibi', ghi' ta' marè rè mon ko' nyontohaghi. Betul? Binè'an, ta' kèra hebat dhâddhi rèng binè', kecuali belajar kepada rèng binè' sè aladinan rèng lakè' kepada sebelum-sebelumnya. Dâ' remma Sayyidatina Khadijah aladinan Rasulullah. Kadhi ponapa Fatimatuz Zahra aladinan Sayyidina Ali, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Ghi? Sami jhughân ghi' lakè' sapanèka. Kadhi ponapa carana abimbing Umar bin Abdul Aziz ka rajina. Umar bin Abdul Aziz kan itu hebat. Orèng sè ta' endâ' ka politik, tapi ternyata èsèrèt ka politik. Ternyata pas dhâddhi pemimpin. È bâkto dhâddhi pemimpin ka'dinto para rabu langsung dhâbu napa? "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Takerjhâ di bâbâ kabbhi. Ma' bâdâ presiden langsung inna lillah, bârâmma. Satu musibah besar bagi saya, èkowa. Dhâddhi musibah pimpinan. Paghi' ngoca' ka binèna. Èpatabâr ka anu, ghulâ dhâddhi Ki Marzuki kèya nè. Adâ, mayu noro'. Entar ka mattowa. Anapa, Mas? Mayu la noro'. Dâpa' ka mattowa mè' dhâbu. Ghulâ terro tor-mator ka binè, Pa'. Nèng è ajun-ajunan. Mon sala ajâwâb, ètellak katello marèn. Dâremma. Ghulâ nèka mon dhâddhi pamimpin, pas ternyata ghulâ èkabhuto bân binè, pas ghulâ èkabhuto bân ra'yat, napa binè ghulâ panèka nuntut ghulâ entar ka binè, napa èbâghi entar ka ra'yat? Para pas rajin padâ, Bu. Laksana'aghin kabhutona ra'yat, dhigghâl ghulâ makè parappa'na nyangsara, ghulâ ghering, empèyan makè ta' entar ghulâ dâ' napa. Oh, berarti bân tang binè dhunnya akhèrat. Mayu, terros bân la tang binè dhunnya akhèrat. Sanèka. Kanya-kanyaan kan, Bun? Ten. Resiko, lho. Lakèna empèyan nèka dhâddhi public figure, resiko, lho. Enga' ghulâ nè. Ghulâ nèka sering kali kebutuhan keluarga, internal keluarga ta' terpenuhi. Ana' wisuda ta' bisa hadir. Entar konjhângan, wisudana mendadak. Matè ta' bhâk-rembhâk. Bâ ta' iyâ, ghi? Akhèrra ghulâ pèra' ghun entar tong-tong lo'-tello', kecuali rèng seppo. Otabâ mattowa, libur pas pangajiân. Ko' makè lè èpacendhâr la jâ' iyâ. Kecuali endâ' ngantos bâk malem marèn tahlilan. Otabâ keluarga bân èn-laènna. Nèka para rabu, ta' bisa, ten. Ya, risiko sudah jadi public figure. Jâ' ghulâ mon tellasan ghun èpalibur parappa'na tellasan, kalagghu'na la bâdâ pangajiân polè. Mon kèngèng terrossaghi makè malem tellas orèng nangghâ' pangajiân. Jâ' mangkèn ghulâ malem tangghâl 1 bulân powasa bâdâ pangajiân. Anapa, nyang? Polana imtihanan bulân Rebbâ tadâ'. Dhâddhi, bhâi sabâ' malem tangghâl 1 bulân powasa, pong-pong ghi' ta' apasa lagghu nèko. Bâdâ remma. Jâ' orèng la abâ' la èkaandi' orèng, bânnè èkaandi' keluarga. Ya, keluarga ngala' rè-karèn. Betul? Lakèna empèyan dhâddhi kalèbun sanèka kèya. Lakèna empèyan dhâddhi camat, dhâddhi bupati sanèka kèya. Itu sudah milik rakyat, bukan milik sampèyan. Dhâddhi, empèyan mon entara bâlânjhâ, amit bhâi. Lakèna jâ' langsung maso' kantor. Tèngghâl empèyan mon maso' kantor, ghulâ amit kèng terro bâlânjhâ ka pasar. Nyaman. Ten kodhu bân empèyan. Abâ' engko' bâdâ rapat. Enten. Pokon terraghi. Rèng binè' apa, jâ? Jelas? Jadi begitu. Jadi itu public figure. Rasulullah begitu. Rasulullah ka'dinto bilâ ampon bâdâ kebutuhan umat, rajina ada. Ya, jâ' rèng Nabi Muhammad ka'dinto para rabu mè' Nabi marèksanè, bâdâ sè kabâlânjhâ'â, sobung, bâdâ sè kabâlânjhâ'â, sobung, bâdâ sè kabâlânjhâ'â, sobung. Torè sè apasa, ngèrèng. Arè. Bisa, ya? Bâdâ sè kabâlânjhâ'â, sobung, bâdâ sè kabâlânjhâ'â, sobung. Torè sè apasa, pasa dhibi'. Ya, mon orèng pèra' endâ' bâktona bhungana malolo, ta' iyâ, Ka', ghi? Pas ta' endâ' pan mellas ghi. Oh, la jâ' dâ' iyâ. Hah? Arapa, Cang? Adhu, ètompo'a. Apana ètompo'a, Ka'? Kalambhina. La ilaha illallah. Èterraghi, iyâ. Ngastètè. Ma' cora' èterraghi, yâ. Hah? Mon ta' terro oca', dâremma, Cang? Mon ta' terro oca', ètompo'. Marèngès rèng dinna' arè kana. Ngètèk, wah. Ngètèk, ngètèk, ngètèk. Mangkana, ha. Tanèng bân-srombân maso' ka parènduwân, dâ. Ètompo' ongghu jâ' pola. Mon binèyan pas nompo' lakèna, ta' bisa, jâ. Tompo' ta' bisa. Kèng, insyaallah, empèyan sanèka, Bu. Rèng binè' nèka bhâghus ta' bhâghus apa can rèng? Èolangna, èolangna polè. Rèng binè' panèka bhâghus ta' bhâghus apa can orèng? Dhâddhi mon rèng lakè'na ta' bhâghus, sè binè' noro' ta'? Dhâddhi mon rèng lakè'na bhâghus, sè binè' noro'? Dhâddhi berarti rakyat apa can kèng ghellâ' ngèdingngaghi, wahai wanita-wanita cantik parènduwân. Ya, mon ta' èbâdâ iyâ, rè ghighir, Ka'. Wahai wanita cinta cantik parènduwân. Rèng lakè' rè bhâghus ta' bhâghus, iyâ apa can sè binè'. Mon sè binè' jhâ' sakejjhâ' nuntut, mènta mellèyaghi rèya, mènta mellèyaghi rèya, nuntut rèya, nuntut rèya. Makè nèng orèng èkèco' bân lakèna. Bhender? Bhender? Dâremma terro andi' lakè sè bhâghus, sè jujur. Mon sè binè' apik-pik malolo. Mènta rèya, mènta rèya, mènta rèya. Sè lakè la ta' mampu, wa ta' ngèco'a. Walako. Iyâ, mon bâdâ sè kalako. Pangoca' ma' ta' nyarè lako, Mbah. Halo. Lako rè sanggup nemmo bân arè. Pangoca' nokangè, lako kè, kowa, Mbah. Tokang jân bânnya' satèya. Bhender? Tokang jân bânnya', sè abângon bânnè pabhânar. Jhâ' mon bâ'ân, Bu'. Mon ta' èbâdâ iyâ rè, ta' bârâs rè, Pak. Bhender? Kan sè èkoca', rèng binè' rèya tiyangnga naghârâ, tiyangnga aghâma, tiyangnga naghârâ. Kan nèko, Pak? Naghârâ rè bhâghus pon rèng binè'na, naghârâ rè ancor pon rèng binè'na. Arè kan naghârâ. Kepala negara arè. Sè bersungku rè. Arè kan kepala negara. Mon kepala negara nèka ta' ètuntut nya'-bânnya' ghâllu, hidup seadanya, dinah mon kèng jhâ' ta' nemmo ampon ka. Apa? Ghâghâ naghârâna. Bhender? Maronggi, Lè'. Padâ mayu. Jrukong. Yah. Cèngè sè pentèng bâdâ iko. Kèng dâ' acana ka' jhâ' taras. Taras la taras. Wa' la ngamok. Wah, lu apa, Bang? Ma' malolo sala. Èbâlâi tandhâ, tapè ma' ngonjhâng bân, Bu', engko' bân, Bu'. Oh, la. Arè engko' malaè, artèna jhâ' tut-tuntut ghi-tèngghi seksek. Orèng rè mon ta' dhughâ èghâ'-dhughâ'aghi, pelengngen ta' pelengngen? Lah iyâ ra. Arapa, Cang? Mengngè. Iyâ, mengngè. Aro bânnè capo' Omikron, no. Aro capo' Jaikron. Jain Omikron. Jhâ' orèng cè' nuntut, adhu, la, kadhâng sapanèka, ma' ghun rèya, Ka'. Jhâ' rèng kabhutowan rèya. La, ghânèka ampo alèrè kènèng tarètan kènèng. Mon ta' sanèka, nèka, arè ko' bâdâ ghun rèya. Iyâ la tèghâl, Ka', mon la tadâ' dhu bâdâ emma. Cellep atè. Acora' kèngèng bâri' ès batu rèya. Bisep. Orèng apa rèya? Nyersep. Oh iyâ, nyersep. Bânnè bisep. Iyâ, nyersep. An. Sep nyersep karo tètèt. Lah, enga' rowa, sè pottrana pètto' apa 11 dhâddhi hafal Qur'an kabbhi ro kan bâdâ embu' ro. Kan maso' ro neng media sosial. Ternyata embu' nè latèn. Ayo, Na', mon nyangowa, ta' èberri'na sango mon ta' hafal sorat rèya ghâllu, nyettor. Aro embu' ongghuwân ro, wah. Huh. TikTok pon ono. Arapa, Cang? Oh, dâ' nyam-ngaranyam. Dhâddhi nga' ghânèka, artèna torè, obâ tensi patoron, ghi? Toron, patoron. Malè ta' arassa ghâllu. Kadhâng orèng segghut parasaan ghâbântan orèng, ta' tao bân ghârâ-ghârâ napa? Nyabâ' abâ' tèngghi ghâllu. Mon nyabâ' abâ' tèngghi ghâllu, parasaan malolo. Acora' nyinggung ka engko' ro. Acora' ta' ngormat ka engko' ro. Duh, kellar mèkkèrra jârèya malolo. La jâ' iyâ ra. Pon, aku mau pulang. Iyâ, bâ'na haid. Iyâ, bâ'na ta' wajib Jum'at. Yâ, nèser. Arè ghi' tèdung arè. Jâ'. Dong ngojhâm jârèya ghuru. Ro. Ngallèya. Ngallèya, Dong. Iyâ, ngallèya ka masjid. Njoh, apa rèya? Binè bânnè tang binè ghighir ka engko', bâ. Adhu, cangkolang. Ma' bâdâ cangkolang èghighir. Lè bârâmpa, Bâr? Èdingngaghi, èdingngaghi kopèngnga. Yâ, can YouTuber. Iyâ, èdingngaghi. Can YouTuber ollè sajjhâm 14 mennit. Dhu apa, Bâ? Jâ' yâ Kè Fauzi sè ngonjhâng neng-enneng. Wati Abdul Latif sè ngonjhâng neng-enneng. Bâ nambâ ta' nambâ apa cerapan mon. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. Abhâreng. اللهم. Amin, amin. في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. Boleh. اللهم. Amin, amin, ya Allah, amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Du kali aghi', lèma kali, Pak, Al-Fatihah. اللهم بارك لنا. Amin, ya Allah. وبلغنا رمضان. Sekali lagi. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. اغفر لنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Request judul, Kiai Musleh, Kiai Nasib, bukan Kiai Nasab. Ya. Sapa aja, Kè? Nambai marè dhuhur nèka. Marè dhuhur kaulâ è Lentang, ya. Lembung, Lembung. Iyâ, iyâ. Hah? Dhâggi' malem jhâu nyarè dhibi' makinan motor mah. Arèna bengko motor. Arè kèrakan parabân. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.